Nú ætlum við að kíkja á hlutleysur og andhverfur. Ef það er til hlutleysa, þá er til andhverfa og það er til hlutleysa í samlagningu og samlagningar hlutleysan er 0. Það þýðir að ef ég set einhverja tölu, 327 pluss 0, þá fæ ég 327. Að segja pluss 0, alveg saman við hvaða tölu það er, það breytir engu. Og fyrst ég get búið mér til hlutleysu, þá get ég búið til andhverfu líka. Andhverfan er í raun og veru talan sem ég legg við töluna, þetta er samlagning, þá þarf ég að leggja við, þannig ég fái hlutleysuna. Þannig að 327, hvaða tölu þarf ég að bæta við, þannig ég fái 0. Og það er í þessu tilfelli mínus 327. 2 pluss mínus 2, 0. Af því að pluss mínus breytist í mínus. Þetta er í raun og veru mjög voða einfalt. Ég tek töluna sem er gefin og bæti mínus fyrir framan. Það er allt og sumt sem ég geri. Ef þetta er mínus, þá tek ég mínus burt. Í margföldun, þá er margföldunar hlutleysan 1. Það er alveg sama hvað ég margfalda við 1. Ég fæ alltaf sömu tölu aftur. Að finna margföldunar andhverfu er aðeins flóknara. Ef að ég er með heila tölu, til dæmis ætla að finna, og ég ger þetta eins, ég ætla að margfalda núna saman og fá hlutleysuna, að þetta er margföldunar hlutleysa og margföldunar andhverfa. Þegar ég ætla að finna andhverfuna, þá þarf ég að segjum til dæmis bara 2. Hvaða tala sinnum 2 gefur mér 1? Og það er hálfur. Það er eiginlega auðveldar að byrja samt, ég ætla að sýna ykkur af hverju það er auðveldar að byrja á að skoða brot. 2/3 sinnum 3 aðrir. Það sem ég gerði var, ég sneri brotinu á haus. Þetta gefur mér 1. Af því að 2×3 eru 6, 3×2 eru 6, 6 deilt með 6 er 1. Það sem ég geri nefnilega hérna er að ég breyti 2 heilum í brotið 2 fyrstu. Þá er auðvelt að snúa því við og þá er auðvelt að finna. Þannig að ef ég ætla að taka 1286 og finna andhverfuna, geri svona og sný brotinu við. Það er 1 út af þessu. Búa til brot með því að setja 1 fyrir neðan strik ef þetta er heiltala, snúa brotinu við, hvort sem þetta er brotið eða heiltala, og sný alltaf brotinu við og þá er ég komin með margföldunar andhverfu. En þá er þessu lokið.